Hey les amis, nous sommes le samedi 4 mai 2024. Dans quelques minutes, avec Rouxy, nous prenons le départ du premier canitrail des Cantalous. Nous sommes à Neuve-Église, dans le Cantal, à 4h30 de route à peu près de Fontainebleau. La météo n'est pas terrible, hein, il pleut, on est déjà bien arrosé. Mais la température est à peu près clémente pour courir, on doit être autour de 8-10 degrés. Et on part pour 13 km et 400 mètres de D+. Nous sommes 69, je crois, au départ. Par vague de 5, nous sommes 4e vague et Rouxy, elle est très chaude, très énervée. Voilà, l'objectif du jour, c'est de se faire plaisir malgré les conditions météo difficiles et puis de faire peut-être un petit peu plus que ce qu'on fait d'habitude, on va voir. On va prendre un départ tranquille comme d'hab et ensuite on verra ce qu'on peut faire. Allez, avec la team Rouxy et Gilles, on vous emmène au cœur de ce canitrail des Cantalous. Deux kilomètres et demi, la pluie est forte, les terrains sont trempés. Rouxy était chiante au début et ça va mieux maintenant. Tu laisses Rouxy, tu laisses, c'est bien. Donc là on est en train de se caler sur notre allure. L'horizon est bouché. Les amis, bientôt 8e kilomètre. Les montées sont pas très longues et parfois un peu pentues. Je suis à la limite de l'essoufflement parce que je joue un peu avec Rouxy. On essaye de faire plus que d'habitude. Voilà. Alors ils avaient annoncé un pierrier, donc on prend en marche, marche obligatoire, c'est très bien. Oh, reste derrière. Reste derrière. Hein. Doucement. Hein. Ok. Donc si, oh, derrière. Tu restes derrière. Reste derrière, c'est très bien. Voilà, nickel. Allez, merci. Allez, tu peux y aller. On va devant. Très bien. Dixième kilomètre. J'ai plus d'énergie que Rouxy. Mais globalement, on est à notre place. On fait plus que d'habitude, donc la foi, c'est pas mal. La météo est dure, hein. Oh, ok. Elle est mieux, un peu mieux là, il y a une grosse montée. J'avais un peu de mal. Allez, trois bornes avant l'arrivée. Et bien, arrivé. Devant, droite, Bravo Gilles. Merci beaucoup.